Nyob zoo na kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub tshiab rov qab tuaj ntsib nej, rov qab tuaj nrog nej tham pem ua si, tso dag tso luag ua si tej xav xav tuaj nrog nej tham pem ces rov qab tuaj tham pem rau nej ho tau mloog na. Rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom niam hlob txiv ntxawm niam, tsoom phauj tsoom yawg laus, nej txhua txhua leej txhua txhua tus, twg los yog kwv yog tij, txawm nyias muaj nyias xeem xwb los tsuas yog lub xeem tsuas lam muab coj sib txis kom zoo ua txij, zoo sib txis tej tub tej ntxhais los ua txij ua nkawm xwb. Ces muab hais ces peb yog ib tsob Hmoob ces peb yog ib tug Hmoob xwb, ces muaj dab tsi los peb yuav sib txhawb sib hwm thiab sib pab thiab. Txawm tias tus ho zoo li cas no los peb yuav tau sib txhawb sib hwm txhob sib thuam thiab yom. Es ua dab tsi los tus paub yam twg los ho muab sib tham es peb zoo qhov zoo kawm los peb kuj sib cog kawm los pab peb. Ho qhov ho tias tsis zoo kawm no los kuj muab tso pov tseg, yog ib qho kev tuaj tham pem ua si. Txawm kuv tuaj tham los thiab qhov twg ho tias tsis yog los ho nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Nej pom kuv lawm los nej kuj ho pab tiv tas thiab ho pab caum kuv thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv yuav los tham txog ib qho kev ntawm yus pab yus tus kheej los yog yus pab yus li thib li los ntawm uas yus mus ub mus no muaj nab tej tom yus na yom. Ces kuv yuav los hais tej yam no ces nws yeej muaj tsawg tsawg yom, tab sis mas yuav tau coj los tham pooj kam rau nyias tus kheej yom. Thiaj li cov nyiam laij hav zoov los yog cov nyiam tsis hais laij hav zoov yom, koj nyob tej qhov do do xwb los tej thaum yuav muaj tej ntawd tshwm sim rau yus los kuj yeej muaj li thiab yom. Ces kuv yuav los qhia txog, kuv mus tsis muaj ib yam dab tsi yuav qhia tau rau nej tias yog ib qho tshuaj dab tsi yuav coj los kho es nws zoo rau thib ib li no na. Lawv tej ces lawv kuj hais tias tshuaj muaj tshuaj li ub li no los kho no yom, tab sis kuv ces kuv tsuas hais ntawm yus tus kheej rov qab los kho yus xwb, los yog yus sib pab yus xwb no na. Ces kuv yuav los piav txog hais tias yog yus mus muaj nab tej tom no yom, yog muaj nab tom yus lub no no ces kuv hais no rau nej hais tias nej mus ntsib nab tej tom no ces yog nab tom qhov twg no ces nej muab ntxais na, nej muab ntxais thiaj li yuav pab tau nej yom. Yog nab tom nej qhov twg ces nej kuj txhob ntshai cov taug nab no yom, nej ntxais rau nej qhov ncauj los yeej tsis ua li cas na. Nej muaj qaub ncaug lawm ces tsis muaj li cas rau yus hlo li yom. Ces yuav tau muab ntxais, nej tau muab ntxais ces nej ntxais ces nej yuav tsum ntxais kaws ntxais kaws yom, ntxais kaws ntxais kaws kom qhov nqaij nws liab kiag kom cov taug nab no yom. Nws txhob nce mus rau saum nej lub cev, nws txhob raws leeg tuaj na yom. Ces nws yuav pab tau rau nej os yom. Ces nej ntxais no ces nej qhia rau nej hais tias nej sib sib zog ntxais thiab nej sib zog kaws tham thi tom kiag tam sim ntawd mas nej paub tias yog nab ces nej ntxais tam sim no. Yog dhau li 30 nab this mus 10 tawm nab this nce saud mas kuv kuj tsis lav tias yuav pab tau, ntxais yuav pab tau thiab no yom, tab sis mas tom kiag tam sim no nej paub tias yog nab ces nej ntxais kiag tham thi no yom, nej ntxais kiag tham thi ces nej sib sib zog ntxais, ntxais los ntxais kaws los kaws li no yom, nyem nyem kiag cov ntshav kom tawm tuaj ntxais nti pov tseg, ntxais nti pov tseg. Yog tom koj tej tes tej taw es koj ntxais tau ces koj yuav tsum ntxais pab koj tus kheej yom. Yog tias tom tej taub hau txhia qhov chaw, tej qho koj ho ntxais tsis txhua cuag no no los yog koj muaj phooj muaj ywg mas zoo tshaj mas yuav yog yus mus qhov twg muaj khub xwb na. Ces yus tus phooj tus ywg ntawd los pab ntxais xav los pab yus no na. Mas qhov no yog ib qho kev zoo coj los pab yus tus kheej. Es tham qhia rau nej kom nej ho paub. Ces nej muab ntxais tas ces nej txhob qhwv tshuaj, nej txhob pleev tshuaj, nej txhob muab dab tsi rau li. Yog nej muaj yeeb no ces nej muab ib qho yeeb coj los lo rau xwb os. Nej txhob mus lob tshuaj tej coj los uas qhwv no yom, txhob lob tshuaj qhwv rau tsam ib ntsis phiv no yom. Ces thaum zoo li no no ces nws kuj yuav uas txham los yog nws kuj ua phiv tej tshuaj no ces kuj yuav mob thiab no yom. Ces yog nej muab ntxais ntawd tag ces nej kuj muab ib qho yeeb dub coj los lo rau, muaj yeeb dub ces qhov yeeb dub coj los pleev kiag lub qhov kaus xwb ces yeej zoo pab tau rau nej lawm na. Ces qhov no yog ib qho kev uas qhia nej tias yam no yog yam pab tau nej no yom. Ces thaum kuv muab hais li ntawd no los kuv kiag na yom, muab tham ces qhov kev qhia nej ces qhia li no, ho kuv muab tau los tham ib qho piv txwv me ntsis rau ntawm kuv tus kheej yom, es kuv twb muab hnub no kuv twb muab coj los tham rau YouTube no ces kuv yeej muab sim tias yeej muaj phom no lawm thiab no na yom, yeej pab tau lawm. Rau qhov tias yus yeej ntsib lawm no yom, kuv ces muab hais ncaj qha rau nej tias kuv raug nab tom ib zaug na, raug nab tom ib zaug cov nab dub uas nyob tej nplooj qhua luaj nkaus li cov ko liag no yom, luaj nkaus cov ko liag luaj luaj pob kws tej na yom. Ces peb mus plob yom, peb mus plob ces tsis muaj khau rau, yus tsuas rau kiag khau npliab los yog khau nplawm no yom, ces los sis lawv hais tias yog khau khiab no na yom. Ces peb mus plob ces kuv nrog kuv ib tug yawg Npua Txoov thiab kuv ib tug yawg thiab kuv nrog peb ib tug yawg laus peb mus plob, peb peb leeg plob yom. Ces peb mus laib plob tsom hmab noj txiv no yog, tsom hmab noj txiv hauv paj siv lav tej no yog, ces peb los tsaus ntuj lauj, ces yus tsom teeb mus tsaus ntuj ces yus tsis pom hais tias tsom hauv tej ko taw zoo li lub hnub koj yuav pom deb pom dav ho teeb tsom ces yeem teeb nyob qhov twg koj pom ntawd ces yus tseem tsom saum ntoo ua no ua no los xwb ces yus xam saum tej no tsom no xwb ces yus tsis ntsia ko taw yom. Ces kuv los tsuj rau ib tug nab tom kuv taw yom, ces nab tom ces nws qhaib qhaib khwv khwv li uas lawv xuas koob tib plho los yog cov pom ntse tib khawb no na, zoo li ntawd ces yeej nab li na. Ces kuv hnov zoo nkaus li pom cov pom ntse tib khawb thiab zoo nkaus li koob, koob zoo nkaus li koob tib plho na yom. Ces kuv thiaj li tib caij kuv txhais ko taw ua kuv sab khau nplawm thiab niam nab pov rhees ces kuv txawm tig tom kiag no ces kuv txiv tias txhob ncaws thiab, kuv tib ncaws ces kaus hlais kiag no los mus thiab yom, cov kaus ntse yog hlais kiag no ces plaub lub qhov kaus teb ntsig lees no thiab tshav tawm plaws los mus ces txaus txhawj txaus ntshai lauj. Ces kuv tus yawg Npauj Txoov thiaj li hais kuv tias kom kuv muab ntxais kiag na, kom kuv muab ntxais kiag nti pov tseg no ces ib yam tias yus tom yus txhais ko taw ces yus yeej tsis qias yus li yom, ces kuv thiaj li ntxais kiag sib sib zog muab cov ntshav nyiam kiag ces kuv ntxais tha thi li na. Kuv sib zog muab ntxais kiag ces ntxais nti ntxais nti ntxais nti, thaum tom kiag kuv ntawd ces kuv hais ab niag tias ub zoo nkaus nab tom kuv lawm xwb lauj no, ab niag tias puas yog tsis yog, kuv tias yog xwb nab ntag no ces ob niag thiaj li, kuv muab ncaws mas nrov rhuav rau nram hav nplooj qhuav ko lawm no no ces pam mam li mus li ntshe kuv sib zog kuv tib siav no na yom, ces nws pov rhees pam mam li twb yog 3 mev na yom, ces ob niag thiaj muab teeb tsom mus tsom ces yawg laus thiaj mus tsom ces nkag nkag na, nkag nkag tus nab dub ces twb muab ntaus tuag lawm ces nab pov tseg ces thiaj tias kom kuv ntxais no ces kuv thiaj ntxais yom, kuv ntxais ces kuv sib zog ntxais tag nrho ces kuj yog txhawj tsawv thiab, tab koj ntxais tas mob ib yam nraum nab, twb tsis mob npaum nraum nab plev mas kuv hais li ntawd rau nej mas zoo ib yam li pas pos tej chob koj xwb, nws mob ib yam li ntawd nkaus xwb. Ces los txog tsev ces yawg Npauj Txoov thiab kuv tus yawg ntawd thiaj muab tau ib qho yeeb me me coj los plooj plooj txog kuv txhais ko taw, ib yam tus yawg ntawd mas tus kuv nrog nyob yom, peb mus plob ke no kuv los nrog nws nyob, kuv yuav me ntsuab ces kuv los nrog nws nyob na yom. Ces peb mus plob ke los txog ces thiaj muab yeeb plo kuv txhais ko taw. Ces kuv pw ib hmos tag kis ces nws kuj txhawj sawv thiab yom, nws sawv los saib nws xav tias ntshe yuav mob loj thiab yuav o no, saib no kuv taw tsis zoo tsis ua li cas na, twb tsis o na, hais qhia rau nej paub na. Tag tag nthi koj ntxais ces twb tsis o li no, twb tsis o tsis mob li, cia li zoo li lawm li ho. Ces kuv thiaj li tias qhov no ces yog ib qho uas pab tau yus tus kheej, kuv thiaj muab tham qhia rau nej. Ces dhau li ntawd yog zaum no yog zaum kuv, muaj ib zaug yog kuv tus dab laug wb mus plob kiag yom. Dab laug wb mus plob ces cuab nas yom, mus cuab cuam koob ces wb mus ces cov niag plaiv ntxaiv ntsuab, nab ntsuab nyiam kauv saud yom, ces yog cev tes pais vos na, pwj nqes hav ces pwj vuag nroj vuag nroj vuag nroj yus twb tsis ntog toj ces mus vuag ncaj tus nab ntsuab txav tes, yawg tes teb ntawm yawg qhov no thiab. Ces kuv tias ub yawm yij, nab tom tes lawm lauj no na yom. Ces yog wb tsis paub txog li lub vib thim ntawd kuv tsis tau siv zog ces kuv twb tsis pom qab qhia yawg ces wb cia li kav caij ces cov taug nab nce cov leeg ces raws koj cov xaim leeg tuaj mus cuaj rau roj ntsha tuaj mus ces nws yuav o na, nab ntsuab tom thiab cov nab dub kuv hais ntawd tom mas mob thiab o heev. Ces yus tsis paub tshuaj thiaj tuag tau neeg tuag tau nyog thiab os. Ces npam no ces ub tom teg tes ces kuv tias puas yog na, yawg tias yog ho no ces kuv los saib ub tus nab ntsuab tiag. Ces muab nab ntaus tau tuag ces kuv tias kom yawg ntxais tag nthi lauj no ces ntxais ib tug wb tsis pleev qho yeeb qho tshuaj li sib sib zog muab ntxais tas ces nws tsuas yog yus ntxais ntxais ces tes liab liab no yom, ces mob yam li kuv hais phim piav no kuv nug yawg ces mob ntawd xwb. Ib hmos tag kis ces twb tsis o li na, ces cia li kuj zoo li lawm thiab no na yom. Zaum no yog zaum ib, zaum no yog zaum ob ho zaum peb tuaj mus rau kuv tus dab laug ntawd nws muaj ib tug kwv no yom, ob niag mus cuab nas ib yam nkaus thiab no yom, ces tus nab ntsuab nyob kauv no ces muaj cov ncaug ntau ntau kauv tsob ntoo nyob cov paus ncaug yom. Ces nws mus vuag tau nws cuab nas ces nws fawb koog fab fab cuab nas ces tsom qhov fab fab cuab tib mag yom, nws nkag qhov fab fab ces nws tsuab tau nab teb nws tes thiab no yom. Ces mob ces los txog ces kuv tus dab laug ntawd nws ho pom paub tias kuv qhia ntawd no nws ces ntxais zoo ces nws ho qhia rau nws tus kwv ntawd no yom. Nws kwv nws sib zog ntxais thiab yom, ces ntxais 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 ces kuj tsis mob li thiab no ces kuj cia li zoo lawm kuj tsis o li thiab no yom. Ces kuv thiaj muab tham qhia nej tias qhov no yog ib qho kev pab tau rau yus no yom. Ces kuv qhia rau nej tias yog nab tom yus no mas yus tsis txhob hais tias yuav muab hlua zawm, yog ib txhia mas lawv tias kuv zawm hlua mas kom cov taug txhob nce, txawm koj yuav zawm npaum cas los zawm li na. Kuv qhia rau nej tias zawm npaum cas los cov taug nab yuav lij tau tuaj mus koj tej nqaij no tuaj mus no, kuv qhia rau nej paub li ntawd. Zoo li tej dej uas nws yuav txheem tuaj mus xwb xwb li no mas yeej tsis pab tsis tau nej, yeej meem ntxais qhov zoo dua no, yeej ntxais tag nthi mas zoo tiag tiag, tshaj muab tshuaj los qhwv, txhob cia taug nce nej mam lob tshuaj qhwv no kuj tseem nyuaj thiab, yog ib nyuag tshuaj phiv tuaj thiab mas neeg kuj tuag tau thiab os. Ces nej nco ntsoov tias ntxais xwb, Ntxais ces pab tau yus, ntxais mas nej txhob muab tshuaj los ub los mus los ub los no los qhwv na, nej ntxais xwb mas yeej zoo xwb xwb li no. Qhia no rau nej paub, nws twb muaj npaum hiam ntau ntau li no lawm ces kuv qhia no yog leej twg ho ntsib cov xov kab no nqe no los yus mus ub mus no es kab nqe yus no no los yus kuj ho siv ib yam li kuv hais ntawd na. Ces ua li kuv tseem hais ntawd uas peb ua neeg nyob ces hnub peb paub hnub no peb tsis paub tag kis xyov yuav zoo dab tsi yuav zoo li cas tshwm sim tom ntej peb tsis paub. Txhua yam peb yuav kawm los poob kas tiv thaiv peb no yom, txawm tsis muaj dab tsi tshwm sim rau peb los ib qho zoo. Hnub twg hais tias ntsib kiag lawm no los yus thiaj pab tau yus tus kheej. Yog yus tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, tej pog tej yawg, tej me tub me nyuam leej twg raug los yus ho thiaj tau coj mus pab tias ua kuv hnov lawv tham ib qho zoo li no mas pab tau, ua li no mas pab tau no los koj thiaj pab tau koj tus neeg los nrog koj nyob no na. Qhia rau koj paub hais txog hnab tom no ces yeej cov hnab dub li kuv hais tom kuv no ces yeej muaj suam tshaj plaws, ho hnab ntsuab tom mas o tshaj plaws na. Muaj ob peb tug lawv tsis ua paub txog li no li no yom, nyias los nyob nyob nyias xwb, lawv tsis nug yus yus yeej tsis tham qhia los lawv paub li thiab no yom. Yus tsuas paub li cas ces yus ua tau zus zoo li cas ces yus qhia txhij cov yus paub xwb. Ces tej tug ces kuv kuj yeej pom hauv peb zej peb zos tej tug ces hnab tom no yom, tom ko taw los tom tes ces yeej o o o o cuag nkaus tus niag tub tuag uas hnub qhua txws nkaus na yom. Ces qhwv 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 tshuaj rau ces tej zaum twb mob loj loj mam li zoo yom. Ho muaj tej tug ces cia kuj tuag lawm los kuj muaj, tej tug ces ko taw cia li lwj tas lawm los kuj muaj thiab no na. Vim lawv muab pav zawm li ntawd ces txij li qhov ntu koj pav cov taug hnab nyob muaj ceem nrad ces ko taw cia li lwj los yog tes cia li lwj, qhov nqaij no cia li lwj no na yom. Ces kuv qhia nej tias txhob muab pav, nej ntxais xwb ces yeej zoo li lawm. Txawm cov ho twb paub lawm los ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ho thiab li cov uas ho tsis tau paub no no los kuj ho yuav coj los sib cog kawm thiab no na, coj los pab rau nej tus kheej poob kas rau nej. Ho cov twb ho paub paub hais tias ua tej yam no nqaij nqaij lawm nej twb paub lawm no los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es zoo sib zoo hawm lub caij lub nyoog no yog lub caij no yog lub caij zoo. Saum huab saum cua no kev kawm ua li ub li no los yog tus paub ub paub no los tham, yus tuaj kawm tej no los yeej yog ib yam, lawv tsis yog yuav dag yus, lawv yeej hais qhov muaj tseeb tiag coj tuaj pab rau yus tus kheej. Es tej yam no yog tej yam yuav los pab tau rau yus, yus tsis raug muab nyiaj mus ntiav los lawv twb tuaj qhia yus lawm. Ces yus ho mloog yam qhov tsis yog los muab tso pov tseg, qhov yog los muab khaws xyaum. Es txhua txhua yam ces nej yuav tsum coj sim thiab nej yuav tsum tiv tas thiab ho puas muaj tiag thiab. Txhua yam dab tsi los yus kuj yuav tsum ua zoo saib ua zoo xyuas. Qhov twg no los yuav ua zoo saib na, ces qhia no rau nej. Qhov no yog ib qho kev pab rau nej ces thaum kawg no yog ua nej tsaug. Txhua txhua leej txhua tus ua nej ib los tsaug. Kuv tsuas qhia li rau nej xwb, nej tus twg paub los ho zam lub txim rau kuv thiab. Nej ho noj qab nyob zoo na, ua dab tsi los tau raws lub siab xav, nej pom los nej ho pab tiv tas kuv thiab. Ua nej tsaug na, ua nej tsaug txhua leej txhua tus thiab li cov tuaj txhawb nqa kuv, ua nej sawv daws tsaug. Ho nej ho sib cog coj mus xyaum, nyob zoo nej sawv daws na. Sib ntsib dua lwm.